Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me jätkame juba täpsema maa-ala planeeringuga, mis siis ümbritseb meie poolt loodud põhisõiduteed või alleed. Ja siin näites me võtame aluseks selle mudeli, kus me siis optimeerisime põhisõidutee või allee vertikaalset profiili. Ja me peaasjalikult hakkame siis lisama sisekvartalite sõiduteid, aga enne kui nende sõiduteedega algust teeme, ma loom jällegi olemasolevast ettepanekust koopia. Nii et Proposals menüüst teen hüpiku lahti, klikin Add New ning panen nimeks näiteks Site Proposal. Okei, selliselt tehes meil jääb siis eelmine variant alati ka alles. Selliste sisekvartali sõiduteede lisamine on lihtsam, kui me oleme mudeliga pealt vaates. Ma kasutan siin seda kuubikut ja vajadusel pööran seda endale mugavama vaatenurga alla. Olulisem vast siin see, et me oleme enam vähem pealt vaates. Sest nii on mugavam sõiduteid lisada. Seejärel kasutan juba töövahendeid siis sõidutee töövahendite grupist Design Review Engineer Roads ja selle peal kliki, nüüd omakorda Design Roadways ja seejärel kasutame Local Roads töövahendid. Stiilina valin Street, Sidewalk and Green Space, ehk siis olemasolevatest stiilidest valime endale meelepärase, vasaklik ja nüüd juba saan hakata lisama uusi sõiduteid. Enne kõike me siis ühendame uue sõidutee ja olemasolevad sõiduteed oma vahel. Ja loome sellega siis ka uue sisekvartali, selleks läbi viia ka detailsemad planeeringud. See ei ole niivõrd oluline, kuidas täpselt me need sisesõiduteed siin hetkel paneme. Topeltklõpsuga siis ühendan selle olemasoleva sõiduteega. Redigeerida saan ka objekti punktidest lähtuvalt, näiteks siin sisekvartali teedel panen raadiuse mõnevõrra väiksemaks ja võin siis ka objekti punktide kaudu sõiduteed nihutada. Plaanis ma enne kõike muudan XY-koordinaate siis sõidutee objekti punktidel ka. Ma juba näen siin, et mul on hetkel ristmik kadunud, et soovikorral muidugi saan need ühendada ühe tasapinnaliselt ühe ristmiku peale, et siis ma vaatan seda isomeetrias ja saan ka Z-koordinaati redigeerida nii, et automaatselt tekitatakse ristmik. Aga hetkel ma lisan veel siia vahekvartali teid, ikka topelt lõpsuga liites siis olemasoleva sõiduteega. Ja siia ka mõned vahejaotused. Arvestama siis ikka sellega, et meil ka näiteks uued hoonekrundid või haljasalad oleksid piisava suurusega või mahuksid siis siia vastavasse ruumi. Võibolla tekitan siit ka veel ühe ühendustee. Ma näen, et ristmiku objektid luuakse automaatselt. Ja võibolla keskendun siin ka siis ülal paremasse osse, kus analoogselt soovin lisada lisateid. Ikka Local Roads, Street, Sidewalk and Green Space ja võibolla tekitan siin järgmise lahenduse. Ja kui kurvi raadist peaksid olema siis liiga suured, siis redigeerin neid koheselt. Kui ma tahan liikuda nii-öelda üle ristmiku, siis teen ka kliki sellel sõidutel, millega liitumine toimub ja seejärel juba liidan olemasoleva sõiduteega. Ja võibolla kerge lisamise tekitan ka siin ülal vasakus nurgas täpselt samad töövahendid ja töövõtted kasutades ikka. Lisan ka sisekvartali teed sellesse osse. Veel kord Street Sidewalk Green Space ja liidan olemasoleva sõiduteega. Hiljem saan kõik redigeerida, nihutada selleks, et disain vastaks ootustele. Sõiduteed paigutatakse automaatselt siis maapinna objektile järgides kõrgusmärke. Ja kui mul on ebamugav valida mingit punkti, siis me alati vaatenurkaga muuta selleks, et oleks parem seda redigeerimist läbi viia, jällegi siia väiksema raadiusega. Nii et analoogselt me saame siis just nimelt täiendada enda mudelit ümbruskonnaga nii, et siis meil ei oleks väljaitud ainult see peallee, aga ka kõrvalteed. Ja kui ma peaksin soovima siis erineva klassi sõiduteid ühendada ühe tasandilisel ristmikul, siis peaksin enda vaate suunda muutma nii, et ma vaataksin rohkem enda mudelit isomeetris, ehk siis Z-koordinaat oleks ilmsem, suurendan piirkonda, kus ma siis redigeerimist tahan teostada, siis siin see sõidutee hetkel ja vajadusel lisama siia ühe kontrollpunkti parem klõps ja add PHVI. Ja seejärel võin selle punkti siis langetada samas tasapinda, mis ka põhisõidutee. Ja sellega luuakse siis jällegi automaatselt meile ristmik siia. Mõistagi saan ka ristmike disaini muuta, sarnaselt sellel, nagu me oleme varasemates videotes ka näinud teinud, lähtuvalt siis näiteks kavandatavate sõidukite pöörderaadiusest. Kui me oleme nüüd planeeringu esialgse kavandi teinud, siis täpsem planeerimine jätkub juba detailse redigeerimise tarkvaras, selleks me siis taas ekspordime enda mudeli IMX formaati ja edasistes videotes vaatame, kuidas seda võtta aluseks siis AutoCAD Civil 3D või AutoCAD Map projektides. Eksportimiseks kasutan Settings and Utilities ja valin
Export IMX. Mind huvitav ala oleks selgemal ekraanil ja paremini valitav. No enam-vähem nii ta võib jääda. Seera klikin Export IMX ja kasutan Bounding Box sätet, ehk siis B-Box sätet. Teen ühe klikki ja seejärel ka teise klikki topelt klõpsuna, et määratleda ala. Nüüd klikin Export, määran ka faili asukoha, kuhu ma siis soovin seda eksportida. Näiteks kataloogi 02 Drawings ja jätan vaikimisi nimetuse. Save. Seejärel klikka Export. Järgnevalt juba liigume taas AutoCAD Civil 3D keskkonda.